Iriga City 55th Charter Anniversary, DLC and Majorette Competition. May na ngani po kamo, ibanan nyo ngani po kami makipagselebrar ngani po sadi Iriga, sagayod ngani po kading mga nagpe-perform sadi ngani po arani ka grandstand. Kaya may na, ano pa inuulat ninyo? Dahil nagsiselebrar ngani po ana Iriga sa ika-55 ngani pong anniversary, nag-iimo ngani po kami para masilngan ngani po namo ang mga competition ngani pong naggagayunan ng mga majorette at DLC. Nagpe-prepare lang ngani po ako, nagbutang lang ngani po ako sa gati nga inapaamot, ta baka ngani maparungan ako na lang bata, ay kadakel katawo po ngani sadto. At syempre, ready to go na ngani kita, ta unong oras na ngani po, ala 1 na ngani po, nagpuon na ngani po sa mga competition. Sobrang gayun ngani po kading Iriga, kaya po dinudumog po ngani, tapos kadakel po nganing mga tawo ko mga oras na ngani po adi. Samot-sari ngani po ang mga tawo na nagtitindog para ngani po matunghayan sana ngani po ang mga magagayon na majorette. At dahil for the content ngani kita for today's video ay makipagsiksikan ngani po kita, dawa kaiba ngani po namo sira Musumi. Shoutout ngani po sa mga naggagwapuhan ag naggagayunan na mga taga-Rinconada. At para ngani po kami makalueg ngani po sadto medyo oro-arani, nag-iyan ngani po kami sadi ngani po PIO office. Salamat ngani po sa nag-inform ngani po kanamo na agko ngani po palan arag kadi. Last two na lang ngani po ading ID, di mara ngani po nakakukupa. Shoutout ngani po sa tulong katimbang ngani po. Shoutout ngani po kaninyo mga sir. At dahil ngani po nakalueg ngani po kami sadi medyo arani, kaya may na po, tunghayan ta ngani po ang mga performance kading mga taga-Rinconada. Iba't ibang eskwelahan ngani po ang nakiselebrar sadi na mga taga-Rinconada. Basta mga taga-Rinconada talaga, langgaganting. Aba, maray ngani po habang nagbi-video ko, laka-behave ngani po kading mga igi na nasa gilid. Amo ngani po ang mga igi na kaiba na. Sadi man ngani po ang mga photographer ta ngani po na langgaganting ngani pong mga magpitik. I-visit nyo ngani po akandang page ta baka sanda ngani po kamo na mga napitikan. At dahil kadakel pa ngani pong mga kaganapan, nag-iyan muna ngani po ako sadi para ngani po magbakal sa donut. Basta tatak Donut King, easy na na masiram. Pagkatapos ko ngani po palan magbakal ngani po kading donut, nagbakal muna ngani po ako kading cotton candy. Langsakit ngani po, ta kadakel ko ngani pong mga kaibang igin. Pero okay lang ngani po, basta behave lang ngani po sira san gilid ta kasusupog. Hello ngani po sa ngamin na taga-Iriga, sana mag-enjoy man ngani po kamo ngwan na aldaw na adi. Migibo na lang ngani po ako sa separated video ngani po kadtong grand showdown ngani po kadtong leader ka mga DLC ag majorette. Sadi ngani pong part adi, mig-announce na ngani po about ngani po kan ang kung isay ngani po ang mga minggana. Nagpa-picture naman ngani po paled si Musumi ngani po kading mga nagagayunan na majorette po. Dawa ngani po adi mga pagal na, e talagang naka-smilean pa, kaya salamat po ngani kaninyo. At syempre, shoutout ngani po kading usad sa mga mabuot ngani pong councilor sadi Iriga, si Councilor Daday ngani po. On the 55th charter anniversary. At sobrang happy ngani po ni Musumi tapos ni Daniel habang nagtatalon-talon ngani po sadi ngani po bitnga. I-watch nyo na lang ngani po a part 2, Arriba Iriga!